Gall y rhan fwyaf o fyfyrwyr rhan-amser gael grant dysgu Llywodraeth Cymru a benthyciad cynhaliaeth i helpu gyda chostau byw. Mae rhain yn helpu talu am bethau fel llyfrau, rhent a bwyd. Mae faint fyddwch yn ei dderbyn yn dibynnu ar fwyster eich cwrs ac incwm eich cartref. Pan fyddwch chi'n ymgeisio, bydd angen i chi wybod am faint o gredydau modiwl fyddwch chi'n astudio. Byddwn yn defnyddio'r credydau modiwl i gyfrifo dwyster eich cwrs ym mhob blwyddyn academaidd. Nid oes rhaid talu grant dysgu Llywodraeth Cymru yn ôl, ond bydd disgwyl i chi ddechrau ad-dalu unrhyw fenthyciad cynhaliaeth yn y mis Ebrill wedi i chi adael eich cwrs, neu'r mis Ebrill 4 blynedd wedi dechrau eich cwrs, pa un bynnag ddaw gyntaf. Mae'r swm y byddwch yn ei ad-dalu bob mis yn ddibynnol ar eich incwm ac nid faint a fenthycoch. Gallwch hefyd gael benthyciad ffïoedd dysgu i helpu talu am ffïoedd dysgu a godir gan eich prifysgol neu goleg. Does dim rhaid talu benthyciadau ffïoedd dysgu yn ôl. Nid yw'r swm y gallwch ei gael yn ddibynnol ar incwm eich cartref. Mae yna help ychwanegol ar gael hefyd i fyfyrwyr ag anabledd yn cynnwys cyflwr iechyd hirdymor, cyflyrau iechyd meddwl, anhwylder sbectrwm awtistiaeth neu anhawster dysgu penodol fel dyslexia. Gallwch hefyd gael help ychwanegol os oes gennych chi unrhyw blant neu oedolion dibynnol.